phambili kwezolurhatya kubanjwe umrhanelwa omnye kwisiganeko esothusa uMzantsi Afrika sokubulawa kwabantu abasibhozo nababezonwabele kwilokishi yakwaZakhele eGqeberha eMpuma Koloni ngoJanuwari. President SRC, we said that Zimande and Buti Manamela must resign because there is something wrong which they are doing in that position. Ibhunga elimele abafundi kwidyunivesithi yaseWits limemelela ukuba umphathiswa wemfundo ephakamileyo uMnumzana Blade Nzimande nesekela lakhe uMnumzana Buti Manamela balahle kwizikhundla zabo. Kubanjwe umrhanelwa kwisiganeko esimasikizi esothusa umzi sokubulawa kwabantu kwaZakhele eGqeberha eMpuma Koloni ngoJanuwari walonyaka. Kwisiheleku esehla kwisitalato iMaqanda kwasweleka abantu abasibhozo konzakala abathathu. Ngokwengxelo yamapolisa umrhanelwa lo ubanjwe ngentseni yanamhlanje kwilokishi yaseWoma kwalapha eGqeberha ukanti kulindeleke ukuba avele kwinkundla kamantyi yaseNew Brighton ngomvulo nalapho aza kujamelana nezityholo zokubulala. Uzabulala iqamele ngengalo umrhanelwa otyholwa ngokuba inxalenye yoxa impindezelo abavulela ngerhuluwa kubantu ababehambela itheko lokubhiyozela umhla wokuzalwa kwisitalato iMaqanda kwaZakhele eGqeberha. Esi siyeleko sehla ngomhla wama-29 kuJanuwari walonyaka apho abantu abali-11 babangamaxhoba kusweleka abasibhozo kusonzakala kanobomi abathathu. Njengenkokheli yamapolisa ephondo lase-Eastern Cape, ndithanda ukubulela iqela labaphandi bam bonke ndawonye nabahlali ngokufumaneka komnye wabarhanelwa kwesi siganeko. Umyalelo wam ke ngowokuba kufunyanwe bonke abarhanelwa abahlanu abasabalekileyo khona ukuze la makhaya azokutsho afumane ithuba lokuphumla. Ukanti ekuzeni kokusa namhlanje igqiza lamapolisa lilandele umkhondo obabeke ngqo emnyango apho abarhanelwa bebezivalele khona iWolma. Abanye bacele kwabanentsente ngaphambi kokufika kwamapolisa. Lo mrhanelwa uza kuvela enkundleni yamatyala eNew Bright ngomvulo umhla wesithandathu ngamatyala anxulumene nokubulala, kambi ke amapolisa aza kusiphikisa isicelo sakhe sebheyili. Kusenjalo amapolisa eMpuma Koloni akhuphe isixamali esiyi-50,000 kumntu onolwazi olunganceda ekubanjweni kwabanye abarhanelwa ababulala abantu abasixhenxe ngomhla wokuqala kuFebruwari eQunu eMthatha. Inkokheli ye-DA uMnumzana John Steenhuisen usiphakamisile kwakho isandla sakhe efuna ukukhokela eliqela isihlandlo sesibini. Namhlanje ekuruleni lokaSteenhuisen uphehlelele iphulo lakhe elinemiqulu esixhenxe yezithembiso. I-DA iza kubamba inkomfa yayo yonyulo lwenkokheli ezintsha ngomhla wokuqala nowesibini kuApril walonyaka. Lo kaSteenhuisen uthi eli loMzantsi Afrika alinafuthe labunkokheli. Watsho ikhwele zehlela kwiqela le-ANC nakumongameli Cyril Ramaphosa. Iqela le-DA kulindeleke ukuba libambe inkomfa yalo yonyulo kazwelonke eqaleni kwenyanga ezayo. Inkokheli yeliqela ke uMnumzana John Steenhuisen usiphakamisile kwakho isandla sakhe efuna ukukhokela eliqela ityeli lesibini. Kwaye uthi ufuna i-ANC ibe ngaphantsi komyinge ka-50% kunyulo lonyaka ozayo. We've got a government that doesn't know what to do. Our homes, our businesses and our economy are plunged into darkness. And there is no plan or leadership or ideas coming from anywhere on the ANC benches. Ukhwele ezehlela ke nakumongameli Cyril Ramaphosa esithi wohlulakele ukuphatha eli lizwe kuba yonke into iphuncuka ezandleni. We've even got a president who pretends to be sick so that he can push off the cabinet reshuffle, but surprise, surprise, pops up at a dinner at Palapala yesterday evening. Lo kaSteenhuisen uthi uza kuphelisa nya ucimicimi wombane kweli. I want to end load shedding, not just for its sake, but because it is preventing our country and our economy and our people from moving forward. Umnumzana Steenhuisen ukwathe thaca nezicwangciso zakhe zokulwa izinga lentswela-ngqesho nelingangendaba kandoda kweli.
Ibhunga elimele abafundi kwidyunivesithi yaseWits limemelela ukuba umphathiswa wemfundo ephakamileyo umnumzana Blade Nzimande nesekela lakhe umnumzana Bhuti Manamela balahle ezikhundleni zabo. Eli bhunga lithi kucace mhlophe ukuba nanjengabantu ababekwe kweli sebe kukho apho basilela khona. Umongameli webhunga labafundi kwiyunivesithi yaseWits uAphiwe Mnyamana uthi umphathiswa wemfundo esisiseko umnumzana Blade Nzimande nosekela wakhe umnumzana Bhuti Manamela mabashenxe ezikhundleni zabo ngoba kuyacaca okokuba boyisakele kukwenza umsebenzi wabo. Historic debt in the country is over 13.3 billion. So this is a concern. Each and every year we see institutions protesting, each and every year in, year out. Hence, even in SRC, we said that Blade Nzimande and Bhuti Manamela must resign because there is something wrong which they are doing in that position. Okamnyamana uvakalise oku kwintlanganiso emfutshane yoNondaba apho athe eliziko lemfundo liqine enyaleni imali yona yinto ekhoyo kwaye inokuvala umsantsa kumatyala abafundi. If only the 4% needs to register, Wits has the money to accommodate them. Wits last year was doing a centenary campaign and it has raised 2.7 billion. Shirona Patel is right to say I'm a council member, and as a council member, I'm privy to this information. Hence, the students are this frustrated to say the university has money. Ukanti izolo amagqwetha aseWits anike ibhunga labafundi imbalelwano enyanzelisa ukuba balurhoxise uqhankqalazo ingabethanga intsimbi yethoba ngokuhlwa, kungenjalo baza kudibana neembila zithutha. Kwakule mbalelwano leyunivesithi icacise amanyathelo ewathabathileyo kuphathelene nesisombululo semingeni yabafundi. Lisaqhuba iphulo lokuzingela abantu abazenzela ubugcwabalalana ngokuqokelela inkunkuma nabavaleleke phantsi kobugoxo kwindawo ekulahlwa kuyo inkunkuma eEnnerdale eRhawutini. Izolo kubhaqwe umzimba omnye ngabenkonzo zohlangulo. Lusuku lwesibini namhlanje kuqhutywa eli phulo lokuzingela ababantu. Inkonzo ezingxamisekileyo zohlangulo kwisixeko saseRhawutini ziyaqhuba nophando kwindawo yokulahlwa kwenkukuma eEnnerdale. Amagosa afumane umzimba womntu wokuqokelela inkunkuma izolo. Ngoku akhangela imizimba emibini enokuba igqumeleleke kule ndawo. As for centimeters or meters, I'm not quite sure, but they have measured the area that collapsed yesterday, so the technicians that are on scene know exactly where to search. Sisihlanu sabantu bokuqokelela inkunkuma abathe bawelwa kwaye bagqunyelelwa inkunkuma ngoLwesine. All I know, we are here, we're still searching. As much as it is now a recovery operation, but we always remain hopeful. You know, miracles do happen, so we can't just say now we're giving up and we're going home. Ukulungiswa kwezikolo kwiphondo leMpuma Koloni sele kutyabule urhulumente wephondo imali eqikelelwa kwi2 billion yeerandi. Le mali ithatyathwe kwi1.64 billion yeerandi ebibekwe bucala kunyaka mali ka2021-2022. Ayiginyisi mathe imeko yesikolo samabanga aphantsi sithembile Gqeberha enabafundi abangama200 nabaxhomekeke kootishala abathandathu. Okokuqala, iitoilets zethu azikho right at all. Okwesibini, abantwana bancinci for into yokubana mababe kanti bayaklina iitoilets. Okwesithathu, abazali bethu phaya esikolweni ngabazali abangaphangeliyo. Bengaphangeli njena akho nto bathatha kuyo into yokubana makureyiswe mhlawumbi ii-funds for into yokubana kube kanti kuqeshwa umntu. Umbutho wootishala ugxeke kabukhali ukusetyenziswa gwenxa kwemali, nto leyo edala ukuba izikolo zibe kule meko yaye oko kudodobalisa intshisakalo kubafundi. Despite the fact that there is a money that has been unutilized until the end of the financial year, and as such that money has been redirected to other provinces that are capable of using the money like Gauteng and Western Cape, as it is the case with the money for Eastern Cape. Iinzame zethu sileli jelo leendaba zokuqhagamshelana nesebe lezemfundo azibanga impumelelo.
Icandelo lezolimo kwiphondo laKwaZulu-Natal libetheke kanobom zizikhukhula zonyaka ophelileyo. Amafama athi ucimicimi wombane ugalela ityuwa enxebeni ukunika umtyhi elicandelo. Inkulumbuso yephondo unkosikazi Nomusa Dube-Ncube nomphathiswa wephondo wezolimo umnumzana Super Zuma baphehlelele iphulo elinika inkxaso abalimi kweli phondo. Urhulumente wephondo laKwaZulu-Natal uthi icandelo lezolimo libonisa iimpawu zokukhula emva kwezixholo-xholo zangoJulayi zonyaka ka-2021, i-COVID-19 nezikhukhula zonyaka odlulileyo. Kakhulu last year amadumba sibanga nawo ngesimanga sesichotho. Sibanga nayo. Akubange kusafana njengeminye iminyaka ngoba phela lokho bekwenziwa imali yamadumba akubange kusenzeka. Abalimi bathi le micelimingeni ibe nefuthe libi kushishino lwabo. Ukhuzwayo uthi ingxaki ajongene nayo njengomlimi osakhasayo kukufikelela kwimalike. Omnye umlimi uhlaba ikhwelo kurhulumente ukuba aqinise inzame zokukhulisa eli candelo. Usizo esingalidinga kahle kwa agriculture ukuthi besifande ukuthi sikwazi ukutshala thina sibe nawethu amasimu sikwazi ukutshala thina ama-peanuts so that i-price sizoba competitive. Inkulubaphathiswa yephondo unkosikazi Nomusa Dube-Ncube ithi kufikelela kwamafama kwimalike yinto ephambili kwizinto abaceba ukuzenza. We do have right now a number of retail shops that we have relations with and that we are able now to supply with various agricultural produce. uSelby Ngomane wasemzinti eNkomanzi eMpumalanga ungumzekelo ophilayo wokuba awunikezeli ungekaziphakamisi zonke izagweba zakho. uSelby wazibhaqa engaboni ngethuba ekunyaka wakhe wokugqibela kwizifundo zobunjineli ngo-2014. Wanyanzeleka ukuba athi xha ngephupha lakhe lokuba yinjineli ngenxa yokukhubazeka kwakhe. Emva kokuhlala ekhaya iminyaka emihlanu yonke, kungoku nje lo kaNgomane ugqibezela izifundo zakhe zezomthetho. Selby Ngomane loneminyaka le-24 watalwa angakakhubateki, kodwa impilo yakhe yashintsha ngekuphathima kweliso ngesikhathi avaleka emehlo angasaboni aneminyaka le-21. Konke lokhu kwenteka nje uphothula tifundo takhe te-mechanical engineering enyuvesi. I just went to bed. I slept. Then the following morning when I woke up, I was with my cousin in the room. So I asked him, why is it dark in the room? And he actually said, nothing is wrong. The lights are on and there's actually light coming through the window. So everything is normal. That's when I realized that I can't see. Emva kwekube kundlule iminyaka lesihlanu angasaboni emehlweni, Ngomane wangena esikolweni lapho waqeqeshwa khona ngekusebenzisa ikhompyutha kanye namahlalekhukhukhwini. Kulapho wabese uncuma kubuyela enyuvesi ayofundzela kumkhakha webumeli lobitwa nge-labor law. I can say 99.9% of people that are struggling in our country are able to see with their eyes. So being visually impaired doesn't stop me from achieving my dreams of becoming a successful person. Kutindzaba tetfu ku Channel 163 lotiphatselwe Newsroom Africa, ngingumweli Masilela eMalahleni eMpumalanga. Uthabile Makhaphela selengxangile nemozulu. Kakhulu ke kuwe mamfene omhle apho ezindabeni bulisiwe kwamzansundu apha ekhaya ndikwamkela kaloku apha edeskeni yethu yemozulu. Gama lam ke ndinguthabile uMamthembu wakwaMakhaphela, nantsi imozulu.
qala kodwa ke iphondo lokuqala phaya ephondweni leMpuma Koloni eMonti noko kupholeka amandla ngama-26 ngemva kwemini komso kanti Gqeberha le meko ke sentle kakhulu futhi ngaye la 26 amafu noko angephi emva kwemini nantso ke iphondo elandelayo phaya eBloemfontein eFree State ngo-28 ozole nje kamnandi yonke lamva kwemini phaya komso bahlabela ngamajonge Sasolburg benza nje bona ngo-28 onabathonsi nje emvula angephi kodwa yonke la mini yangomso kanti eGauteng eJohannesburg kupholeka amandla ke kwakhona futhi ngamafu noko angephi ngo-26 degrees emva kwemini kanti eVereeniging kwalapha eGauteng kusazolile noko kakuhle futhi ngo-28 degrees emva kwemini ngomso nanso ke imeko KwaZulu-Natal phaya eThekwini kusazolile futhi kukuhle futhi noxa kusibekele ngama-26 kwakhona phaya eMgungundlovu noko lisibekele izulu mpela ngo-27 degrees ngomso nanso ke imeko kwakhona phaya eLimpopo ePhalaborwa kutshisa kamandi noko futhi ngama-31 kanti kwakhona phaya ePolokwane eLimpopo futhi ku-27 degrees wentshizane nje zemvula ezingephi emini phaya ngomso kanti eMpombela eMpumalanga kupholeka kamandi noko futhi ngo-29 degrees wamathontsana nje angephi emvula kanti eMpumalanga phaya eSekhunda kusazolile kwakhona mpela phaya ngo-28 degrees emini phaya ngomso nanso ke imeko phaya eNorthwest eMahikeng hlabile umhlaba kamnandi ngo-31 degrees phantse nje yonke lamva kwemini yangomso kanti phaya eRustenburg kusekuhle kakhulu futhi ngaye la 31 degrees kanti imeko yenjenje phaya eNorthern Cape eKimberley ku-32 upholeka amandi ngamathontsana ke rhoqo emvula ngokokuqhuba kosuku phaya ngomso kanti kwakhona phaa ku-Upington kusekuhle ngamathuba emvula ngo-36 degrees kanti imeko phaya entshona koloni eKapa lodumo pholeka kakuhle futhi ngama-20 eKhatshwa sisithathu kanti kokugqibela phaya eGeorge kwasentshona koloni kuzole kamnandi ngama-21 mna ke ndikuqhudeni ngoza ndikuthanda kangaka xesha lemyoli Masitapule izimvo zabantu ngoqhankqalazo lwabafundi eVets. Uzuko Donga uthi ewe kuba noko lide ithuba bekwesi sikhundla kodwa akukabikho tshintsho abafundi basakhala sikhalo sinye. Ukanti uBhayimani yena uthi hayi mabehle xa besohluleka zininzi ingxaki ezijamelene naba bafundi abangazisombululiyo so kuzoba ngcono behle kungene fresh bloods ezizokwenza umsebenzi. Ukanti ke ungakwazi ukuba ufumane ezinye indaba ziphakwa zishushu kwijelo lendaba iNewsroom Africa Channel 405 apha kwi-DSTV. Masibonane kwakhona ngomso. Ndinithanda nonke emakhaya.